Kikena school berkentup ikikentai bercenderang harga jelah Meghalaya, kilalit bantu ak eksamen secondary school leaving certificate nega matrik kebelas sedang haka kat kendai terik mentau benaya yong. Ka Meghalaya Board of School Education kala penolong yak eksamen jong ka higher secondary school leaving certificate arts science commerce kebelas sedang haka kat ndreu terik uyayong. Bagi kena kibelele akan eksamen ki haban buat benti igijing betha benedai la dia na gijing pang COVID-19. Kata ada kebadeng ikimas, bad benesyong jengai iwe ni iwe ha ke Jakarta eksamen. Namar gajing sapriang kensan ha kejing yo ibriau ya kejing pang COVID-19. Kumta ke sorkar jela kan ailat kerpang kena ke beyo kejing pang COVID-19. Bakin yo ekalat ban le abiang ke eksamen. Bad kini ki kena apat ken haban pensisai la dia daga bepen i ya ki certificate belale ya ka RT-PCR. Bakila yo shisha ya kejing pang COVID-19. Mentaka senam kidon ndreu pusan hajar nyuspa prapu nyungut ki kena kibele ek eksamen SSLC nega matrik ba laipu ar hajar sauspa kendai ngut kibele yak eksamen higher secondary.